Эми албетте бардыгы эле жакшылык кылган иштердин белеги бул бийиш. Биз кандай жакшылык сообуш кылсак да, бийишти үмүт кылып, ошол ишти жасайбыз, сообуш жасайбыз. Орозону да эле болсо, ошол сообуш үчүн кармайбыз. Анан бийиштен да жокору анан Аллах Тааланын белеги барбы деген ой түшөт. Бул орозого мен үчүн дегени, бул бийиштен да калган амалдарыңа мен бийишти берем белегине. Бирок орозоңорго андан да жокору белек беремин дегени. Ал белек неме экен? Аллах Тааланын өзүнүн дидар жамалын көрсөтүүсү. Бул Аллах Тааланын дидар жамалын көрүү мунун астында канча нематтар, канча жыргалчылыктар болсо да эле эчтеке болбой калат экен да. Аллах Тааланын дидар жамалын көргөндөн кийин адам шундай жыргап, бийиште да андай жыргаган болуп кеткен да. Эң бир чоң жыргалчылык ошо Аллахтын жамалын көрүү экен. Эне ким орозо кармаса, ал орозосу мен үчүн, мен анын белегин өзүм берем дегени, мен жамалымды көрсөтөмүн деген экен да. Жана Пайгамбар салам айтат, кыямат күнү болгондо бир кавым куштардай болуп, канаттары болуп учуп келип, бийиштин дуалдарыдан өтүп бийишке кирип кетет дейт. Шунда бийиштеги периштелер буларды көрүп таң калып, анан сурашат экен. Силер кимсиңер? Мынтип учуп келип, бийишке киргенди биз такыр көргөн жок элек. Силер кимсиңер өзү дегенде, булар айтышат экен, биз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын үмөттөрүнөн болобуз. Дегенде периштелер сурайт экен, бийишке кириш үчүн эсеп китеп болот, махшарда китеп таратылат, көпүрдөн өтүш керек, шулардын бардыгын өттүңөрбү дегенде, булар айтат экен, жок. Андай болсо силер бул даражаны каяктан таптыңар дегенде, биз орозону дүйнөдө жүргөндө жашырын кармадык. Биздин орозо кармаганыбызды эч ким билген жок. Бир Аллах билди. Бул орозо Алла менен бенден ортосундагы сыр, жашырын сыр. Ошондуктан бизди бул ахиретте да эч кимге көрсөтпөстөн сыр кылып бийишке киргизип атат деп жооп берет экен. Эне бул дүйнөдө ушундай орозону халисалиллах кармагандар элден уялбай, элден коркпой, элинен иши болбой, бир Аллах үчүн деп кармаган адамдар ахиретте ушундай жашырын түндө бийишке кирип кетет экен да. Жана Пайгамбар салам айтат, менин үмөтүмө беш касиет берилген. Мындай касиет мурдагы пайгамбарлар үмөттөрүнө берилген эмес. Биринчи касиет. Шу Рамазан айы биринчи болгон күнү, алгачкы күнү Рамазан айынын. Аллах Таала ошо орозо кармаган бенделерге рахмат назары менен карайт. Кимге Аллах Таала рахмат назары менен карагандан кийин аны тозок отунан азаптабайт. Мына биринчи касиет ушул. Экинчиси, Аллах Таала канча периште болсо, ошо периштелерге Рамазан айында буйрат экен, силер ошо орозо кармаган адамдар үчүн истигфар айттылар дейт экен. Канча периште болсо, Аллах Тааланын асманда периштеси болсо, орозо кармаган адамдардын намынан истигфар айтышат экен алар. Үчүнчү касиети. Орозо кармагандан кийин орозо кармаган адамдын оозунун жыты түштөн кийин өзгөрүлүп калат. Адам жиркеничтүү болуп калат мисалы. Адамга ошондой болгон менен ошол жыт Аллах Тааланын астында баягы мисин жытыдан да жыттуураак болуп жетет дейт. Төртүнчү касиети. Аллах Таала бийишке буйрат экен. Рамазан айы келип атат. Менин бенделерим орозо кармап атат. Сен өзүңдү кооздогун деп. Периштелер жылдын башынан Рамазан айга чейин ошо орозо келип атат деп өзүнү кооздойт экен. Болушунча мүмкүнчүлүгү болушунча өзүн кооздойт экен. Бешинчи касиети Ягфируллаху Тааля лахум жамиан. Рамазан бүткөндөн кийин Аллах Таала ошо орозо кармаган адамдардын баардын күнөөсүн кечирет экен. Энеден төрөлгөндөй таптаза болуп калат экен. Мына Рамазандын шундай касиеттери көп экен.
Bul dele olsa şul, ahirgi zaman ümmetlerge tanıdık eken. Murdağı ümmetlerge munday kasepte bolgon emes. Hukiye anna macusi yan ra'a imnahu fi ramazan yakulu fi suq fazara bi imna. Murda bir otka sığınucu munday çatken de budist Müslümanların içinde yaşayken balasını körse pazarın içinde nan yap yürüyen eken. Oşol balasını ap kelval uyga ayyavay savalab urgan eken, keltek degen eken. Bu ayda Müslümanlar Ramazan ayın urmattap, silap, oroza karmap yürse sen alardan ayların urmattavay, silavay alara köz küydü kıl nan yap yürüyorsun. Dep oşo balasını ayyavay urgan eken. Anan oşol budist ömrü bütüp kartay ölgende ölgenden kiyin bir Müslüman alim adam düşünde körgen eken. Düşünde körse oşol budist bir işte yürgen eken de. Şunda al alim adam sorayt sen bayağı budist emes misin? Dese ağa men oşol budist mi deptir. Anday sen kanda bir işe kirip kaldın? Sen dozak varsın körer oluğa dese tura. Men şu özüne etkende budistmin. Birok oşol ölür vağımda ölü etken vağımda canım çıkıp etken vağımda şunday ün uktum. Al ün şunday de aytti. Ya melaiketi la tatrukuhu mecusiyen fa akrimuhu bil islam bi hürmeti ramazan. O benim periştelerim. Bul budisti şu Budda boyunca kaltırvağla. Bul Ramazan ayını urmattap, balasından cep yürgende balasını urgan. Ramazan da urmattap. Oşonduktan bul Budda boyunca ölbesin. Buğa iman kelimesinin tilige yürgüzgüle iman keltirip duran ölsün degen eken. Şonda periştiler bunun oğuzuğa şu iman kelimesini salgan eken. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyip duranan ölgen eken. Bana şu bir macusi Budist Ramazan ayı nurmatta balasını urganduğu için ömrün ahırında İslam kelimesine sıkılıp bir işe kirip gitken eken Müslüman olup durup. Anende elbette Ramazan ayın tolluk işenip soğuk talep kılıp ihlas bilen karmasak İnşallah Allah Teala al oraza karmağın adamlar bir işe kirgize. Birinciden. İkinciden yeme oşol Budist Ramazan ayı normatta durup balasını Müslümanların arasında nancet giriyorsun de vurdu. Yeme biz Müslüman olup durup köy olup atalık kebirler şu Ramazan ayında çak düştü aş verip çak düştü toy verişer ce tamak cep girişer. Bu öte bir cemen körünüş şeriat dağı. Yine şu macusi Budist balasını, urmat, balasını urgandan kiyin Ramazan ayı saktaladın de biz Müslüman bol durup Ramazan ayı saktayalvasa oruz onu urmat kılalvasa tamak aş verip dursa bu elbette Allah'ın asuğunu keltire turgan derse. Şimdi an işlerge sak olaylık. Tuğan ruh tarafa yetkizeylik. Ramazan ayını öte bir taza saptap, oranızını karmap, faziletleri iyi olaylık. Elbette bu soğuk iş, her bir adam kıynalışka cereşi olur. Kansa kıynalsan hoşunca soğuk olur. Misali kebir adamlar, oranızı karmavayla koy, oranızı kıynap koyarsın deydi. Oranızı kıynalvaydı. Özün kıynalasın. Böyle koşu kıynalısına cereşi soğuk olasın. Kıynalmadan soğuk olasın. Keşke çayın cası versen, kursağın açmasa, kaysa soğuk olasın. Su saysın, kursağın açar, nefsin ölür, şeytanın kaçar, ana soğuk ev olasın. Bana misali, İbrahim Aleyhisselam, kündü, miman dost adamıyla keş kurun, miman kelse, mimanın koşu oğaz açardı da. Bir gün keşkeçeyin oraza karmap, keşkurun oza sarvağında miman kütü oldurdu. Yürok, hiç kanday miman kelmedi. Boşo günü oza asılvay kaldı.
Oşo boyunca ikinci günü de ulap ketti orozana. İkinci günü de miman kütü oturdu, miman kelmedi. Daha oz açılığa kaldı, ikinci gün de oz açılığa da. Üçüncü günü olgunda, anda da miman kelmedi. Ötü kıynal, üç günden beri şeke ceylek. Üç gün, bir denek oraza kırın kele çatardı. Anan şam vaktinde, ötü bir kıynalı oturgan vaxta, bugün de miman kelmese, emne kılatken ben de oylanı oturganda, Cibre aleyhisselam gelip, koldan getirip, sen üç gün oraza karmak kıynaldım diye atarsın. Yür seni, alparusun Allah talan şunday, Allah talaga verilgen, Allah talan muhabbet koygun bendeler var, oşulu kürsüteyim de, getirip bir toğal çıkar, şam vaktisinde. Toğda bir ünkürge varsa, bir kişi oturgan eken, bunları körü alıp, abdan suyunup, kavul alar. Elhamdülillah, Allah bana yetkirdi mimandı. Men bir aydan beri orozumun. Bugün miman kelip kalsa, şu mimandarın şarafatının ozum datsam eken, de ol tırat bilen. Yaşı geldin eğer, sizlerin sultan armenlerinin bugün ozum datsayın de, bir ayda bir ozun açkan eken. Anan İbrahim aleyhisselam tam kalıp, Allah falan şunday bendeleri varken, bir ayda bir oz açatken de tam kalıp kalganda, İbrahim aleyhisselam aytat, yürgün al dedi. Bundan da tan kalardı işte, kürsütemiz ağa dedi. Dağın öderek bir toğal çıksa, ertesi günü. Anda da ünkürde bir kişi namaz oku oturatken, çaşlar özgün, sakallar burutlar özgün, büt barcağın tük baskan. Alda bunları körüp kalıp, abdan suyunup, cahş kavul alıp, elhamdülillah, cahşiler kelip kaldılar, seler de Allah bana cönöttü. Bir miman kese, şu mimanı sultanımın emin oğuz atsam de oltıratılın. Üç aydan beri oğuz atsalak mündeptir. Ana mimandarı sultanımın üç ayda bir oğuz atsan eken. Anan al kişi, emi siler kelp kalınar, siler kudaydın bergen mimanı sınar, min siler miman kılıp kütöyün de, eşke çıkıp, day karasa, toğdun başında kiyikler otop dürgen eken. Kiyiklerge şara kılsam day, düşüp келген екен киектер. Ошолордун бир кисине кеш улаган кармап туруп, союп, казанга куурдак кылып, анан алларга коюп жеген экен. Жеп бүткөндөн кийин сөйөктөрүнө кайра топтоп туруп, ошол үнкөрдөгү киши. Кум би изниллах. Алланын буйругу менен, Алланын уруксаты менен туруп кете береми депти. Bayağı suyaktır, kayrılı murdada kiyik bolup, ulak bolup, türket kılgan iken. Şunda İbrahim aleyhisselam al kişini körüp, öte tan kalıp, bul öte bir Allah'a cakın bendeken, Allah'ın oğluyası iken de, anan aytat. Bana siz taberik adam iken siz, Allah'ın suygun bendesi iken siz, bana bir pata verin, bir dua verin deyip de. Şunda al kişi aytat. Yok, ben dua kılalvayım, pata verelvayım sana dedi. Sebebi, ben 40 yıl murum, Allah-u Teala'ya bir dua kılgamın. O şu duam kabul bolgun emez. Allah'a sen kabul bolgun cidat. Emi men dağın bir dua kılıçtan Allah-u Teala'dan uyalamın. Dağı o şunda kabul kılıp koyavu deyip korkumun degen eken de. Şundanan İbrahim aleyhisselam, siz nime de dua kılganlayınız? Dese, al kişi etken eken. Ben yaşlığımda 40 yıl murun bir çölde ketip atsam, bir toda ketip atsam, bir cigit koy bağır durgan eken deydi. Anan bu koylar kimdi ki de sorasam, bu koylar İbrahim-i Halilullah'tıkı de gaitti deydi. Yine Allah'ın doğusu olgun İbrahim'deki de gaitti deydi. Bu İbrahim kandegan adam iken, Allah'ın doğusu iken, bu Allah Teala özüyle dost kılıp alıp dur. Bu kanday adam iken, kanday bendeken. Şunu men bir körsem iken de Allah Teala'dan soran dua kıldım. Ya Allah'ım şu Halilullah degen bendendi, İbrahim degen bendendi bana bir körsör. Bana bir yoluktur. Men bir o şunu menen oturup ziyaret kılayım. Dip Allah Teala'dan tiledim deydi. O şu tilegenime 40 yıl oldu deydi. Bırak kabul bulgun emes deydi. Şunda İbrahim aleyhisselam turup sizge süyünçü olsun.
sizin duanız, dileğiniz kabul olubdur. Oşan İbrahim, men bolamın deyip de. Degen de al kişi, şunday süyünüp, kayra turup, İbrahim Aleyhisselam kucakta bana ziyaret kılgan eken. Ziyaret kılganan keyin, ertemenen turup koştosu atkanda, İbrahim Aleyhisselam turup, al kişinin çaçlarını kıstartıp, sakallarını tegizdep, denesindeki ösüp ketken jündörünü tazalap, tırnaklarını alıp, jaksına kaykılıp, jasap koygan eken. Ana oşondan beri bizlerge sünnet bolup kalgan, çaçıbızdı kıskartıp, sakalıbızı tegizdep, buruklarıbızı alıp, tırnaklarını alıp, denesindeki aşıkça tütörde alıp yürüş, oşondan kalgan bizge sünnet bolup kaldı. Mana bu hikayeden baksak, biz orza karmağı alıp ısıp kettim, kızıp kettim, çıdavay kettim de suğa düşüp, külökü o kaçıp, daptanıp, yürgündüğü sakır tura kelmeyken. Bana Allah-u Teala'nın murdağı bendeleri 3 gün, kalevesi 1 ay, kalevesi 3 ayda bir oğuzuna çıkan eken. Yani biz bir gün orza karmayız. Oşanda da keçkeçeyim ile. Oşan için çıdaşız gerek orzana. İkinciden biz Allah-u Teala'dan bir dekeni sorup dua kılsak, keçiyip kalsa şaşmasız gerek. Ona 40 yıl olsa da ahırın barıp dua kabul olarken. Allah-u Teala'dan sorarsan kilesini de beretken. 40 yıldan kim olsa da öyle. O şunduktan bir dekeni sorup dua kılatırken olsa, şunca dua kılvatan bol boyca da tek taşlap koymasız gerek. Dua kılıversek bir gün bol olsa bir gün bol at. Yani bu orazanın biz hazır misalı kündüzü oraza karmayız, tünü yey veririz. Adam aleyhisselam oraza karmagandan bir ay karmagan. Bir ay tünü güneşlikte civey karmagan. Sebebi oşol bir işte buğday darağını cep koygunda oşol buğday içinde bir ay kalp etkendey. Açıp, buzulup, bir ay turgandey. Oşonduktan bir ay oroza karmağan, eşlik edemezsen. Orozanın bizlerge farz oluşunun sebebi de Allah-u Teala birinci akıldı jaratıp. Akıldı jaratıp durup, berekelde buyruk bergende turkat kelet Allah-u Teala nasına. Narı var degende narcaka ketet Allah-u Teala'nın buyruğunu atkar. Yani Allah-u Teala'dan kanday buyruk bolsa atkarat, akıl. Anam, men en bir adam balasındağı silu, urmattu, derecalu, nese kılıp seni jarattım deyip, akıl kaytar. Şunun için bu akıl, adam balası en bir yukarı derecedeki turgan nesesi. Anam, nafsi jaratat. Nafsi jaratıp, sen kimsin dese, men menmin deydi. Men kimmin dese, sen sensin deydi de Allah talana. Anday olsa beri kel dese, kelbey. Naraka var dese, barvaydı. Allah talan buyruğa boyunsun bay koyadı. Anan Allah talanı, Allah talı anı dozokka taşlap koyadı. 100 yıl dozokta kuyadı. 100 yıldaki nal çıkart. Al çıkıp durup, men kimmin, sen kimsin dese, dağla sol cevap teytat da, Men, sen sensin. Beri kel dese kelbey, nar var dese barvay, Allah Teala boyunsun bay. Anan kiyin, bu dozok otu da buğa eskanday tasir tiyip etken de askaçılık azabına taşlaydı. 100 yıl aska taşlap koyup da. 100 yıl aska taşlap koyduğunda gün ötü aska kalıp, kıynalıp, alsırap, al dozoktan da küştü olup azaba. Anan çıkarat 100 yıldan kiyin. Çıkkandan kiyin, men kimmin degende sen beni Rabbim bolasın deydi. Sen kimsin degende men özümün bir en bir zayıf, alsız kulun bolamın deydi. Beri kel degende çurkat geled. Nar var degende çurkat geled. Daha da şu açıkaçıl azabı ataşsa varsın deydi. Ana oşonduktan bu orozonu Allah Teala bizge pers kıldı. Eğer orozanı tarz kılvasa, bu adam balası öte bir kövüp, tekebirlenip ketetken. Oroza karmak, biraz aska kalıp,
kıynalsa, anan başka adamlarının kadır farkını biletken, asqaçılığın kadır farkını biletken, ayrıksa baylar daimle toyup, kusaklar çampay gürüp, orada karmasan ankiyin, asqanın kadır farkını bilip durup, men kuduğa sür tünü künü cevici cüremin, manav gedeyle tapsa zeyt, tapasa cevey, kö vaxtasqa cüret dep, oşulan kadır farkı azetip, anan kayresan kılar. Oşonduktan, bu orozanı Allah Teala bizge tarz kıldı. Cenab-ı bu asqaçılık minen nafsülü gönderen kin şeytan kaçan. Bu şeytan, adamda azgırta turgan nersesi sül şahvat minen. Al şahvat kansa kursak toysa, oşon şahvat küçüğü. Kansa kursak aç olsa şahvat yoğulur. Şahvat yoğulgondan kin şeytan da yoğulur. Oşontu anan al bende orozan minen asqaçılıkını Allah Teala'a cakın belirken. Oşonu üçün biz şu bir ay orozanı elhamdülillah eskanday kıynaldım dep taktan bastan susadım devesten ısırdım küydüm püştüm devesten bardak açılar orozanı karmak hurmatını saklı ötkör versek elhamdülillah canı vada kılıngan derecalar, deyişler, rahmatlar oşulara gıyıp olatken biz. Ve ahiru davanen elhamdülillah rabbil alemin vel akıbatu lil muttaqin.